pharo nerkep ra thom nerkep ra nerkep, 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 nerkep si pamui. La-an arni pensi Hastro along ketok. Pi apot, Arnam along traksi krum. Walam te joklo. Tapi pini seme, ithare bang ko tangte neli pangkhang nai atum arju longpo lapen phan pu sitame, la-an. Akina pan neli thanam neli ko an sitap, song si thanpo, kethanji ke pini, pensi neli bhag lo, isi kethanji bang pherangke alam, pen isi kethanji ke kethek nelitum alam. Thanpo aphrangsi bang ke pherangke alam thanpo aphrang na, ladak Jisu Khristo mahang thek podokdok pun ahut ke thekji aphrangsi pherangke atum pute sini le thekla di. Itum le non blong blong le pine pherangke atum birta kethan nang kosong thaksi sining angsong pen Arnam pherangke atum rat aphan mate kivi atum aphan. Kivi atum pen komatlo pute mesa kivi atum mat aphan te Judea atum aphan. Judea atum aphan labangso birta keme kethanji aphansi sining pen nanghirlo. Lasi sining pen nanghirlo, sining pen nanghir, sining Arnam adak atur apotsi labangso pherangke ke non itum ason kali. Alangli ke mi atur ason. Mi atur ason. Pamar abe tu torchlight le, mi ke ipitur ke chauri, yo lapuson thaksi. Alangtum, alanglitum abang ke, Arnam adak atur pensi kevang apotsi, halatum TV atum lo arjap, eduklo. Kiri ko, si pherangke abang pulo. Ini. Pima, nangtum aphan pini ning arong kimi abirta keme abang. Judea det Bethlehem arong along pirthe monit aphan kepajokji si Hemphu Jisu Khristo pirthe kachetanglo. Damra nanglitum langdamlo. Pe pen kelongsi gohali arlo longbong arlo pe-ilo. Pherangke aseng thi pen nangthan. Lapuson corona ahut halatum ning arongpiklo. Ning arongpiklo. TV atum labangso pherangke abirta longle ako ke. Kedamtang ahut ta neli labangso alam sap parpon chongbi. Labangso alam. Neli sak TV abang kini pon sap parpon chonglo. Ko neli sak ko parpon pon chonglo na. Be. Lasi pherangke alam karjulong pen, hala Judea det Bethlehem kedamji aphan, halatum TV atum lapuson mirsak ahur TV atum. Mirsak TV ahur atum ke apai, pai, pai, mejanglo, kopi apotlo. Halabangso mirsak kachinghon pen ajok komatne abang ingpupondet na. Komatne abang pethilot na, pusi amek jang ta apai, pai, pai, pai si jang. Seta Judea pherangke sining pen nangkehir pen. Hala TV atum along karjap damdun ta dak atur pen kechiplang ahut ke. Nangtum sere non nangtum aphan ning kangsam abirta keme nangvanpilo. Damra langdamnon pu ahut ke. Alangtum ke labangso abirta kachinghon neli aphan kame ili kangku. Kopi apotlo. Nephan nangpejok abang pirthe achetanglo. Labangso aning arong pen ajoksi, TV atum sitame ha Judea det o, Bethlehem arongsopi, Herod recho arongsopi along lo hadak. Hadak Jisu Khristo mahang kethek adim damji aphan si. Halabangso kedamji aphan halatum Judea det Bethlehem along. Halatum TV atum an kadokave ojat pensi dam. Pi apot atum aning arongpik. Athe netum aphan kepejok abang pirthe nangkachetanglo pusi. Halatum ning arong pen kanghu kardom isi dam. Lake pherangke atum birta keme TV atum aphan kethan dam. Lapen hini thu abangke kopi apotsi Jisu Khristo Arnam asopo pule gohali along nangthekronglo. Lapen Kopi apotsi Herod recho akai ahut, kaprek kaprek apor ta mangthek tame, tame halabangso Judea, Herod recho akai ahut, halatum pudamde nang muji ta, bole puna, latum kepio kaprek, injun arecho damjui ke, injun arecho, kevang thuji ahut, monit atum aphan, amen kepetokji aphansi ako apor nangchini thulo. Labangso ahutsi Jisu Khristo hadak mahangthek dunji aphan Arnam hukum pidang. Kopi apotsi hukum kepilo? Labangso pirthe athak along abangke kehaine, keklangne. Lapen Arnam aphan kachinine, ke komatlo puti Herod. Lasi Herod lo puti Herod aphan Arnam asopo pu kepachini abangsi alangli rong rong mahangthek dam. Mahangthek damlo. Lapen anparta me alangli ke Judea amonit apotsi Herod recho atum ke lang seleng. Judea aphan pulote akutangde. Kutangde pu la seleng. Lasi alangtum aphan ke dim ta pipe. Dim klong pipe alangtum aphan. Nangli hang putangte hala bohari lo chepangthek ha. Lasi alangtum ke kedun keter pen ajoksi akimi adim lo un ke si Guwahati lo. Guwahati lo, Guwahati pulote kopilo kepleng ke? Chainong. Guwahati, Hiroi. Di, Assamese along ta si. Assamese along gu ke hi panu ke, adi tum ke. Aroi ke, Naga hem nang. Guwahati, hi kebi adim. Yo, an ke juno di. An ke juno, hi kebi adim si, Arnam asopo mahangthekji. Bidi jude, di, bidi jude. Sitame, hala pherangke kethan abangke, nangtum abangke pijokji si, pini Arnam asopo pirthe nangchepo, ba nangchetanglo tangka. Langdam pulote Arnam asopo pute building kimi nangpo. Sita, Jisu Khristo mahang ke, Guwahati, lapen anparta me, hadak ke, chainong hini dolo, chainong phi hini dolo. Akan ke tangkalilang, kepadoji aphan sitame, kepabipi aphan sitame, adim ke ni ke si Longhong. Longhong pute komat. Bangso Longhong lo situ ke. Hak atum ke an ke Longhong. Di. Hak atum mati, an atum ke adim si Longhong. Labangso Longhong arlo si kedo thunang. Pabipi thunang. Lapu-an adim. Lasi kopi apotsi labangso Guwahati along donangkok, lapen kopi apotsi Longhong arlo donangkok. Thanam nangne. Labangso Jisu Khristo aphan kelang damji, Jisu Khristo aphan kangduk kardom damji pulote, labangso achainong hini parpon nangji, labangso aphi parpon nangji, ansi ke hadak lele. Lasi pini arni ilitum aphan ta laso lo, ilitum ining arlo, dak akiter jongsi dokok, akiter jongsi dokok, akhei dokok puke neli. Sitame, ilitum ining arlo, akiter, akiter, akemoila, avepin nangsi. Arnam along pi. Ning thir-et pensi Jisu Khristo aphan chiti nangji. Ning thir-et pensi Jisu Khristo aphan kardom nangji. Labangso ili kangthir-et kopilo pute, halabangso chainong ahi, chainong phi. Lapen Longhong arlo kopi apotsi kipi nangkok Jisu Khristo ke. Longhong arlo abangke ha abang kipi alonghong. Alonghong. Di. Sitame Jisu Khristo Arnam asopo, monit aphan pastor kepajok ya kan. Le, Longhong arlo dun nangkok ke kopi apot. Matha sungdun da. Labangso adim along, labangso pirthe athak, non itum kedo pirthe along, di. Itum apirthe along ke tang. Pap saidi. Pap tanglo di. Laso pap tanglo pulote, pap ke-ongnei atum, kesaurnei atum ke kopilo ke thaklo. Thak lo. Thak itum pangreng bomlo di. Thak itum pangreng bomlo. Padu pini aphan susi aroi ta chingpiji. Ako pai ta ingkai piji. Sitame labangso thak abang ke, tiet bor-i di, nangchon plot di. Ahemphu, ahem chingki dir. Adim si Nepal nang na bang lapu chinine ra, ha, inghan kethu, bi pang dia la alongsi, chitu damsi, ahem a, ahemphu ahem a, arpol ichik kule. Jo pan, ha, dengke. Lasi la-an adim alongsi Jisu Khristo ke rongbong lo bunang. Ke apot pulote labangso pirthe athak ke kesang-ure adim, labangso kesang-ure along kepangthirji pulote Jisu Khristo dongsi bom, daksi kebethik pa-an kang atum lo. Labangso pangthirji aphan. Laso pirthe along pangthirji aphan Jisu Khristo ke rongbong lo. Bebethik lo. Monit atum aphan pap ke lo. Angke dak. Lapen Matthew along monit ke kere pala ahau lo, atau apa? Dak itum arjulong nihang pen. Di. Nihang pen kethe kere atum. Nihang lake det pi do. Det pi do, jati pi do. Pen dhorom pi do nihang la. Adet kaprek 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 do. Aron pian pen chenglok akaprek kaprek adet do. Lasi halabangso anihang anat pen kethe kere atum keklang jeng Chiklolongso di. Keklang jeng Chiklolongso pute Chiklolongso atum kemepik lapen chiklo kemesen. Lasi Jisu Khristo ke adak atur pen kekevang ya monit ko aproman ke Chiklolongso lo. Jisu Khristo angthek ke Chiklolongso lo. Pini arni itum Christian atum Christmas ko dokdok lo pulo tangte Chiklolongso chetar pilo. Chiklolongso chetar ke Jisu Khristo mahang kethek angthek. Ke Jisu Khristo, labangso Chiklolongso ke ko-an anu do. Anu pho do di. Muntri bang pho bangsi kamuntri. Pirthe Jisu Khristo mahang kethek kevang ke muntri bang pho bang. Laso muntri bang pho bang Chiklolongso anu pho. Itum chindam nang. Lasi labangso nihang pen kethe kere atum kevang. Latum pipi lo kevang. Ser. Ison. Hijung aphi pen soni. Ser hijung aphi lapen kane pulajan tu. Lasi latum ke vansi halabangso Jisu Khristo mahang kethek adim along. Halatum ta kangduk kardom aphansi van. Lasi labangso pu ahut Arnam arat aphan pulo. Jisu Khristo, pirthe kepejok abang ke la selet ne ke kumal ke Herod kalo. Herod. Labangso Herod kepachini pen aning pasiksak aphansi halabangso keklang ke Chiklolongso ke, Chiklolongso kedam aning, nangtum dambomlo, sangkoklo pute nangtum sanglo. Hukum pian. Lasi Herod ke pirthe along ke nome abang lo, pu alam chinisi, halabangso Herod ahem angdeng along ke, Chiklolongso sangkok. Kethe kere atum chinine, matha lo Chiklolongso sangkok lo pusi, daksi Jisu Khristo mahang kethek. Sitame, hadak Herod aphan, pirthe recho kimi nangklangtanglo, pachini aphan, aning pasiksak aphansi, birta kethan dak, kethe kere. Herod aphan. Lasi Herod ta pulo, dam, nangtum Judea ke dam ra, lang lang pi. Longlo pulote, nephan ta nangthannon, ne ta nekhi, ne dak pen, alangphan kangduk kardom si dampo. Dampo. Sitame, nihang pen kevang kethe kere atum ke, labangso Jisu Khristo mahang kethek adim nangkele pen, alangtum akhei akilu ke, pusi, Ser hijong aphi pen, kanang ko yang aphi pen. Aman ateng pen alang pali. Palang solo, hero rana tirvoi di. To sela tum ke atovar kaprek ke. Herod aning siksa. Jerusalem along kedo, Bethlehem along kedo, osomar an pathi koinon. Athe kopi apot, Herod along ke. Herod along ke, Arnam asopo along ke. Alangli ningje pusitame, Arnam ahukum kekroi abang ke jala pusi long un-e. Pini nangli pen neli, pirthe athak along sitame, Eden adiri, komatsi theklong man. Pini arni itum Eden adiri theklong le. British science atum tame Eden adiri lahelo pujok. Pi apot, Arnam kapisong adiri kiri. Lapen Arnam adiri. Non ha Palestine adet along, ha kaprek kaprek adet along. Eden adiri, ya, ani hi, kabonai Eden. Bonta, Arnam kebonai Eden. Lasi Arnam kebonai Eden ke guna lok te. Ini bisang bisang lo. Mo itum ino itum dak sinyang itum dak sinyang itum bang ini ngaro dak sinyang. Anchot kali. Kau kepen. Ini ngaro Jisu Khristo parjap nangji. La ini ngaro Jisu Khristo parjap lo Eden. La-an pherangke komai komai komai. Pina Jisu Khristo nang ithek arni itum. Joban pap pen kepejok dia kan. Khristo helo. Khristo kolam ke itum kilo kepejok.